Da ni mewn convoy rili mawr, a da ni gyd yn mynd i Vigo, lle mae'r ras nesaf. Dwi rili edrych ymlaen jyst i gael gor y trac a practisio a jyst gobeithio ni gael points o fama. Ti'n fawr i gael hyder fi nôl yna, dwi wedi dod dros y streak drwg ma grasio ni efo yn Australia, falle dwi'n gobeithio gael y points. Mwyn i sallu cystadlu yng nghwpan y byd, mae'n rhaid iddo ennill 2 bwynt yn y ras nesaf yn Sbaen. Wrth deithio o Gwifia ym Mhortiwgal i Vigo yn Sbaen, mae'r hogiau'n cael cyfle prin i ymlacio wrth y traeth, a chael tipyn o hwyl hefyd. Helo a croeso i Vigo. Dwi'n di sainio on. Waw, mae o'n mynd yn really fast. €35 sydd yn hanner y pris os ys adra. A ti'n cael double y reidio am hanner y pris. Mae'n ffynnu, da ni newid glad atho Portugal Sbaen rwy'n hofio beth o hyd. A dwi'n deud bod bob brigada o hyd, ond gracias di yma, mae'n ei. Ie, gracias di yma. Yn y bag, Maxxis, number, 101. Quite cool number, chwarae teg, dwi'n licio hynna. Cylch grawn, rhywbeth beicio. Quite cool. Da ni yn y camp wan, a mae pob yn setio fyny beics stwff o la, ond dwi'n bod yn wahanol. Cos dwi'n mynd i gyda'r trac gyntaf cyn reidio fo. Step yn canol sy'n edrych yn really horrible i hitio. A di just commitio i hwn, dwi'n meddwl. Still boi na wan, nath o just ddim commitio o gwbl. Di bit ma i'n edrych hawdd iawn o gwbl. Section cynta'r track, a mae'n section go nuts. Mae landing yn bad, ond os ti'n overshooter, mae'n mynd o downslope i upslope. Ti'n horrible. Mae'n scary. Dwi'n mynd i fy reidio track eto, dwi'n ofn. Mae'n yn horrible. Jump o'r track di hwn, a mwyd i'r llach o fewn loads o gerig i ni, loads o straights i bedlo ar. A just i lad i'n diwedd, mwyd i'r jump gigantic in y finish line. Flash. Trac yn increigiog a pheryglus, mae'n hanfodol i'r beicwyr gael digon amser i ymarfer ar y trac cyn diwrnod y ras. Shitio section na, just a normal line o'n i modd o. A mae fatha route bach di appeario rhwng ddoe heddiw. A ti just rhywbeth fel oedd o. Just catch Owen fi. Nath fatha force y beic a force fi, just gyrru fi'r llawr. A just deck y chest yn rili cael. Ges i gael good practice day heddiw. Mae'n dat ti mor fast o lanes mae'n gyd. Ti jyst yn gorau reaction time really fast a meddwl o flaen llaw really fast. Be sy'n dod nesa, be sy'n dod nesa. Does yn jumps really anodd a technical i ni. Mae'n jyst yn anodd yn y ffordd bod beth yn dod mor fast amdana ti. Dwi roed i bod mor nervous mewn practice run am byd.
Achos mae'r trac ma'n mor dodgy rwysyd, cos mae mor hawn yn mistake a mae mor hawn sendio dy hyn o dros y bars. A diolch fatha ti landio mewn bushes na'n dweud, a ti'n landio yn ganol y cerig mae'n gyd a swn i o bod yn hawl torri o asgwn yn y trac ma neu rili brifo dy hyn.